KNI, Ittunet, aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maanna piareeqqippugut. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput normu femminngorniuttussat. Norsaq HC Aasianninngaanneersoq. Taakku unammissavaat Akuleriit. Taakku ippassaq imminnut unammereerput. Tassanilu unamminermi Norsaq HC 30-raarluni ajugaavoq, Akuleriit 25-raartut. Takussavarput uani inissinniunnermi qanoq inissisimasoqarumaarnersoq. Tassa kissasserlutik piareeriarpata erniinnannguaq makitsisinneqassapput, taannalu naammasseriarpat tassa ukioq manna angutiinnersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniunneranni unamminerit kingulliit pingajuat aallartissinnaassaaq. Aajuku Norsaq HC-minngaanneersut arsartussaat. Pissanganarpoq Ludvig Andersen uani unamminermi qanoq aallartilluartigiumaarnersoq. Sungiusaasuata Qalunnguaq Christiansen uani unamminermi isersimanissaa naatsorsuutiginngilaa. Kisianni aamma ippassaq oqarneratut ippassaq Norsaq HC-minngaanneersut akisussaaffimmik takutitsilluareersut uani unamminermi isersimanissani pisariaqanngitsutut nalilerpaa, aammalu iligiit imminnut sungiukkiartuinnarlutik tassa piareeriartuinnartut. Qalunnguaq Christiansenip oqaatigivaa, aajukualu Akuleriit. Taakkunani aamma arsartut piareersimapput. Naak ilaatigut immaqa ukiut arlallit sakkortuumik unammisarsimannginnerup kinguneranik anniaatit assigiinngitsut piugaluartut eqqartorpaat, nalunaaquttap akunnerata aappaa affaa qaangiuppat taakku anniaatit anniaataaniarunik anniaataajumaarput. Tassalu maannakkut arsartussat ilisaritinneqalerput, aajukua uani unamminermi dommeriusussat Erni Johansen taanna talerperliuvoq, taavalu Inok Petersen ullumi aamma kingusinnerusukkut finalemi dommeriusussaq. Maanna normu femminngorniunnermi dommeriussaaq, aajukualu Norsaq HC-minngaanneersut arsartui ilisaritinneqarput. Pituaq ulluni kingullerni takutitsilluaqattaarpoq. Pissanganarpoq uani unamminermi qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Suu. Måleriallaqqittukasiuvoq Pituaq. Aalassarillunilu. Suu. Aamma målimiittuat. Kerti Savalimmiuni ukiinikuuvoq. David Brandt aamma aallartilluariaraangami ajunngivissumik ulluni siuliini takutitseqattaarpoq, aajuna nukarlersarinnguatsiagaat. Suu. Taavalu Akuleriit arsartui maanna ilisaritinneqarsinnaanngorput. Mikki qanormita piareersimatigiva uani ippassaq singernini anniaatigigamiuk? Tassa piareersarneranni oqaloqatigitsiarakkit ukua Akuleriinninngaanneersut. Killormut saatilluarpara kina anniaateqanngitsoq taava. Tassa ukiut arlallit unamminikuunatik pingaartumik TUIK-kut tamakku ippigisat maannakkut malunniuteqqajaapput, kisianni oqarnerattut nalunaaquttap akunnerata aappaata affaa qaangiunnerani tamakku anniaatit anniaataaniarunik anniaataajumaarput maannakkut unammersuarnermi peqataanertik naggaserluarniarpaat. René Ostermann Jeremiassen ulluni siuliini muminnissaq sioqqullugu arsarluartarpoq, kisianni aamma isumalluutaangaatsiarnera malunnartarami tassa mumereernermi ilaatigut Immaqa nukissaminik amikkittoortartoq malunnartarpassuk. Uani unamminermi aamma qularnanngilaq isumalluutaangaatsiarumaartoq ungasianinngaanniit isertitseriarnissamut. Carl Frederik Junior Frederiksen normu 8-mi kiatilik ukiuni siuliini pissartanngorniuttarnerni GSS-imi arsartooqataanermi nalaani pingaarutilittut inissisimasut akornanniittarnikuuvoq, kisianni tassa tuimigut pilluttoortalernini pissutigalugu taanna sakkortuumik isertitseriarsinnaanissamut killiliisorigamiuk. Taava inuttaatut oqarneratut uani unammersuarnerni tuikkut imaluunniit arsamik tunioraasutut atuunneruvoq. Appakaassinnarlunilu taanna iserteriarsinnaavaa, kisianni ungasiani pissilluni taanna isertitseriartarneq siornatigut pikkoriffigilluakkani taanna tamakkiisumik atorsinnaanagu eqqartorpaa aammalu kamfari tassa kissassaa, timimut kissassaat atorlugu una unammineq sioqqullugu tuia taninneqangaatsiarpoq. Tassa. Taamaasilluni tassa unammisaqattaarnerit unamminerit arfernat ataasinngornermiit ullumi sapaatip ilanngullugu tallimanngornermi arsanngiffeqareerlutik. Tassa maannakkut piareersarfigilerpaat. Norsaq HC uani unamminermi arsamik aallartitseqqaartussatut inissippoq makitsisitsinermi. Tassa massakkut isersimatinneqartoq Ini Ostermann Jeremiassenip. Taassuma aamma immaqa misilittagartusiartornermini ilikkariartussavaa qaqugukkut nukinnik sipaarfigisaqarsinnaanerluni ilaannikkut, aamma ilinniagassagami taanna unammisartutut sukataaginnaavittoqarsinnaannginnami soorlu ilaa arpattartut, tamaapilooriarlutik nukeerukkiartuaalissapput. Taanna tempo ataaseq atortarpaa. Assammi arsarnermi aamma taamaakkami qaqugukkut sukataassaaq qaqugukkullu aamma nukiit sipaarneqarsinnaanersut. Ilaannikkut ajornanngitsunnguamik nukippassuit atunngikkaluarlugit Rini soorlu pissilluarsinnaasoq isertitseriarsinnaavoq. Aamma sakkortugami iluatsissagunnarsillugit taakku. Ataasiinnaanngitsumik uani unamminermi isertitsissagunnarsooq maannakkullu rundgang aallarniutigalugu Norsaq HC isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarluni ingerlavoq. David Brandtip iserteriagaa iluatsinngimmat Akuleriit aamma pingaaruteqartarpoq saassussinermi siullermi arsartut isersimasuusut tamarmik arsamik attuisilaarnissaat peqataasutut misigitilaarlugit. Arriitsunnguamik arsaq ingerlaterujuulaariarlugu tassa tunioraanneq pissusissamisut aatsaat ingerlalersinnaasarpoq. Johannes Groth qeqqaniittoralugu maannakkut tunioraapput. Jonas Fleischer uani unamminermi isersimaqqaartinneqarpoq. Aamma målmand periarfissinngitsuungajavippaa, målit sannerutaat napasuallu katinnganerata nalerpiaatigut René Ostermann Jeremiassenip aatsaaginnaq arsaq inissikkamiuk. Tassa inuit isaarusaarput. Pissanganarpoq ualeruu nalunaaqutaq sisamat missaani ukua tassa unamminerit inissinniunnerupput ullumikkut pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq, nummer femminngorniunneruppat bronzennanniunneruppalluunniit. Tassa taakku unamminerit sivitsorneqarsimanngippata finale nalunaaqutaq sisamanut ualimut aallartittussaavoq. Nick Andreasen. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqasimammat. Dommeri siggareersoq David Brandt. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsisuuvoq. David Brandt pakkeralugu iluassaaq assut aallartilluaraangat. Ukua aamma taakku unamminerit siulliit annertunerpaagunarami taanna David Brandt aalajangiisuunissaa, ukua soorunami iligiit aamma soorlu eqqaariigarput Pituaq, nummer ottemi kiatilik. Aamma taanna arsarluaqattaarpoq aammalu Karl Brandt Ilaatigut. Aportaasoqarsimammat Norsaq HC sukkasuumik saassusseriarnissamut periarfissarsivoq Pituaq Alaufesen uani unamminermi Norsaq HC-p isertitaasa aappaannik isertitsisuulluni siuarnerulaalersitsivoq. Aamma soqutiginarsinnaassagaluarpoq Akuleriit tunuata tungaanut arsartugissaartut niulluni misiliisuuppat David Brandt isuata tungerpiaaninngaanniit inissisimasuulluni. Suu. Taama pissillaqqitsigisoq angillunilu taakani isuata tungaaninngaanniit isertitseriartartut taama piukkunnarsinnaalluarpoq. Suu, tassa siornatigut tassaniittarnikuuvoq teqeqquani saamiata tungaani. Ukua Muusakkut aamma iligigallaramikkit eqqaamasarigaanni uanga tassa teqeqquaniittartuugaluartoq. Taava tupaallallunga bakkimi silataaniittartutut atorneqalersimasoq aammalu takutitsilluarluni. Tassaniilluarsinnaalluni. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqasoqarneratigut. Aajuna. Ilummut titarneq qaangaatsiarlugu tummartoqarmat Akuleriit strafferlutik isertitseriartussanngorput, Johannes Groth takanna piareerpoq. Grothiminngaanniit taamaattut takkutissanngisorigaluarakku. Simon Thorleifsen, Nick Andreassenimit. Nick Andreassenip uani unamminermi imminnut unammingaatsiarniarunarpoq. Nerinnalaartuinnaallutik. Suu. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Aajuna tigummingaatsiarpaa. Tassa immaqa mianersoqqussummik nittaavigineqarsinnaagaluarpoq uani. Kisianni aamma ajunngilaq, ilaatigut dommerit killiliussaat taakkua sakkortuliallalaarlugit imatut arsartut ajoqusernissaat soorunami mianeralugu. Alluarpallaarnuatsiangajakkaluarpoq. Kisianni dommerit taakkua aamma killiliisarneri aallaqqaataaniippajaaq takuneqarsinnaalereertarput soorlu massakkut. Aatsaat takuippoq akersuuttoqaraluartoq kisianni ajoqusiinissamut ungasittoq susoqanngilaq. Taakku aamma. Maannakkut Akuleriit angummannissamut periarfissaqarlutik arsamik ingerlatsipput. Jani Ostermann Jeremiassenip iserteriagaa Norsaq HC-minngaanneersunit attorneqarmat. Maannakkut målit nikingassutaasut marlunngorsinnaallugit tunniusserialernerani ajanneqarsimasoq Erni Jakobsen naliliivoq. Aajuna. Taamaattumillu tunniuteriagaa iluatsinngitsoorluni. Taamaammat maannakkut Norsaq HC suli periarfissarsiornissamut piffissaqarpoq. Isiginnaartut, isiginnaariat Inussuimmut isaarusaarput. Inissanittoqariasaarnera Norsaq HC-minngaanneersoq tupaallaatiginnguatsiaramikku aatsaaginnaq tunniuteriagaq inissilluangaavallaanngilaq. Aappassaa uani unamminermi takuarput taanna Siumumiit titarnerup killinganeriartoq. Aamma arsartariaasaa allaanerugami titarnerup killinganiittartutut tulluartorujussuulluni. Assip isigisat tungataatungaani. René Ostermann Jeremiassen. Unammineq kingulleq ippassaq pisoq. Ukua unamminerini tassa skudarmimik taasarpaat una tallimanik anniaateqarluni måleriaqattaarnikuunermini qularnanngitsumik. Simon Thorleifsen målip napasua eqquinnarlugu. Periarfissarujussuit marluk tulleriiginnarmik Norsaq HC-minngaanneersut iluatsinngitsoorpaat, atsiinneruna eqqartuleruttorlugu assip isigisat tungataatungaani ukua issiaviit tunuata tungaani takanna issialluni passussisoqarpoq. Tassa Carl Frederik Junior Frederiksen. Nissumiut ippigisaqalersimannguatsiartoq tangiartorneqalaarallarpoq. Aajuna periarfissangaatsiarsuaq Norsaq HC-p aatsaaginnaq atorluanngitsuugaa. Mikael Andersen unammineq siulliit marluk, unamminerit siulliit marluk arsarluartorujussuunikuuvoq tigoraallattaarluni. Massakkut pissanganarpoq qanoq unammissanersoq. René Ostermann Jeremiassen. Akuleriit unammersuarnerit ingerlaneranni pointinnannikuunnginnamik aamma unammersuarnerit qularnanngitsumik naggaserluarusuttorujussuussavaat. Suu. Minutsit qulingiluassaat maanna ingerlasoq. Akuleriit målimik ataatsimik siuaqqalaarput. David Brandt. Norsaq HC periarfissarsiorput. Tunioraaterusaarnerat sivitsunnguulersoq. Norsaq HC isertitseriarnermini iluatsitsinngereersoq assersuisumi ataatsimik amigarallarnerat Johannes Kreutzip inissarsissitigivaa, taamaasillunilu Akuleriit maanna målinik marlunnik siuarsimalaalerput. Tassa anniaatit takkutillattaanerat malunnarpoq. Massakkut Johannes Kreuth aatsaaginnaq isertitsinermi kingorna ingerlaannaq aniartorami, tassa tuini patillugu aniartorpoq. Assut unamminerup aallartinnerani periarfissat annertuaatut taaneqarsinnaasut Mikael Andersenip asserluaqattaarpai. Teqeqquaninngaanniit Norsaq HC maannakkut aallartitseriartussanngorpoq, pituaqalaarfissinnip aallartereeraa David Brandt. Titarneq qaangerlugu nikorfisoqarpasinnguatsiaraluarpoq. Suu, kisianni soorluuna silataaniit aportinnerminni iluanut pulasoq. Mikael Andersen. Aamma immaqa ukua Norsarmiut måleriarnitik aaqqittariaqassavaat una. Suu. Unammineq ajugaaniarunikku ajornanngippallaalaarput Mikael Andersenimut. Suu. Ukua. Nikorfaannarluni asseqattaarpai. Suu. Ukua iserteriarneqartut minutsit qulit siulliit ingerlaneranni. Johannes Kreuth. Titarnerup killinganut. Nuka Peter Ottosen tigummineqarmat kinguneqartinneqarsimasariaqaraluartoq noqqaarpasikkaluarpoq. Tassa ukua aamma siggartuusut maluginiaraanni, imminnut ukua siggaqatigiinnikuunngillat uani unammersuarnermi Inok Malik Mikaelsenip siggaqatigisaraluarpaa aammalu Erni Rasmussenip alla aamma siggaqatigisarlugu. Uani qanorpiaq aalajangiisimanerput tassa taakku dommerit aqutsisui aamma inississuisaramik. Taakkua kikkut finalemi dommeriussappat immaqa siggarluarnerpaasut taakkua iluminni aaqqittarpaat taakku. Tassa ilisimatinneqarnerput malillugu Inok Petersen ullumikkut marloriarluni dommeriussaaq, maannakkut nummer femminngorniunnermi Erni Jakobsen dommerioqatigisinnarlugu. Finalemi Malik Mikaelsen dommerioqatigisussaavaa. Norsaq HC isertitsivoq, Aqissaq Sandgreen isertitsisoralugu. Tassa immaqa uanga aamma isinni dommeriulluarnerpaatut taasariaqakkagut immaqa ullutsinnut malinnaanerpaasut siggartariaasia taanna ajunngittartorujussuuvoq Malik Mikaelsenilu Inokilu marlooriaraangami. Peterseniuvoq ila. Enok Petersen. Suu. Jonas Fleischer isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Qanga sakkortussuseranikuusani piinnginnamiuk arsaq utersaartoq. Norsaq HC isertitseqqippoq. Aqissiaq Sandgreen malittuinnarnik marlunnik isertitsimmat. Unammisut naligiilerput tamarmik sisamaraarlutik. Minutsit 13-it målit arfineq-pingasut. Amerlarujussuanngillat isertitat minutsinut sanilliutissagaanni. Karl Frederik Junior Frederiksen isersimaqqilerpoq. Tassa maannakkumuugallartoq minutsit tallimat affarlu isertitsisoqanngilaq tassami ataannartumiunngikkaluartoq. Nalinginnaasumik immaqa gennemsnit minutsimut måli ataaseq isertitsisoqarajuttarpoq ilaanni assersuilluartoqartillugu immaqa ikinnerusinnaallutik. Tassa Norsaq HC-minngaanneersup Gert Jaakunguup arsaq tigulluannginnamiuk taamaasilluni aamma inissilluarnissaanut periarfissakilliorluni. Taamaattumik iserteriagaa aatsaaginnaq iluatsinngereersoq Akuleriit maannakkut periarfissarsiornialerput. David Pilutaq titarnerup killinganut. Sakkukinaarlugulu. Norsaq HC uani unamminermi siuarsimaqqalerpoq. Pituaq Alaufesen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Unamminerit tulliuttut aamma pissanganartorujussuupput ukua. Suu. Aqissiakkut aamma immaqa akiniaarusussusermik peqassapput ippassaq finalinngitsoornissamik kinguneqartumik Nagdlunguamut ajugaanikuupput. Ajorsarnikuupput. Ajorsarnikuupput, suu. Kusanavittumik. Tassa Norsaq HC-minngaanneersut immaqa agguaqatigiissillugu ukiukinnerumaaramik una oqilanertik arpaseqattaarnerusinnaanertillu uani unamminermi sakkugilluarsinnaavaat. Atu Akuleriit qanoq iluarseriarniarnersoq tusaalaariartigu. Venstre backi isertitariaqaraluarpoq. Qaanaaq. Periarfissaqaraluarpoq. Periarfissaqaraluarpoq kisianni naggataa ukua qeqqanoorpallaalaratsigit måleriarusuttoqaranilu. Qeqqaniissagutta ulorianartariaqarpugut taava kisianni ekstramik krydseqassaaq silammut arsaq piniassagami. Qeqqaniit måleriarsinnaanngikkutta. Imaluunniit una kingulleq presserisoqarpat torrattumik atuarpat på yderkanten. Taava fløj frem. Oj, chancerujussuuvoq annatsiinnartuununa. Marluinnarnik kinguaqqavugut. Ja, ja. Der er lang tid nu. Ja, ja. Måleriarniarussi, sakkortunerussaaq. Retur, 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 ila. Tassa paasinarluarpoq Norsaq HC-p qeqqani ukua paarsisui Simon Thorleifsenikkut Gert Jaakunnguarlu taakku timimikkut nukittungamik taakku aqqusaarlugit appakaaffissarsiorniarneq ajornakusoornerorpasimmat Johannes Grothip allatigut periarfissarsiortoqarnissaa ujartorlugu team timeoutimi arsartunut oqaluppoq aammalu uippalliutiginngilaat una målinik marlunnik kinguaqqalerneq. Suu. Aamma aatsaat sulerujussuaq unammineq kisianni målit massakkumuugallartut isertinneqareersut amerlagisassaanngillat. Johannes Groth iserteriakkani iluatsinngereeraa Aqqanuka Reimer arsaq tigoqqillugu. Ludvig Andersen aamma assut periataallaqqikkami. Suu. Maannakkut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aana tummaqqalaarpaa titarneq. Johannes Groth aatsaaginnaq målmand qulaatilaarlugu. Maani minutsit tallimat arfineq-marluk matuma siorna. Målmand qulaatilaarlugu isertitseriareerluni sukkummita misilissavaa immaqa naqqatigut. Aammalu. Ludvig Andersen nukittuffiisa ilaat. Suu. Taanna naqqatigut iserteriakkat amerlasuut unammersuarnerit ingerlaneranni asserluaqattaarpai. Dommerip mianersoqqussutit sungaartoq aappaluttorlu katakkaluarpai. Aasimanngitsuuguni qalipaat qanoq ittoq ammusimassagaluarnerpaa. Mianersortariaqassaaq. Tassa suu. Simon Thorleifsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Iserteriakkat qassissarinerpaat immaqa pingasut sisamat. Suu. Misiliinerit aqqusaareerlugit siulleq isertippaa. Tassa ippassarmut naleqqiullugu una unammineq immaqa aamma inissinniunneroriarmat massakkut. Aammalu tamarmik ersarilluni ajugaarusuttut. Ippassaq unammineq tamanut ukununnga apeqqutaannginnami. Taamaalluni massakkut soorlu nuannernerusoq unamminerat aamma pingaaruteqarluni soorlu Norsaq HC aamma pingaaruteqarpoq uku sungiusaqatigiittuarnikut takutissallugu, sungiusarluarnikuunertik uanilu unammineq immaqa uanga isumanni, qanoq ajugaassutissaqarnerupput, pingaarneruvoq immaqa taakkununnga ajugaanissaq. Tassa unammineq sioqqullugu Qalunnguaq Christiansenip eqqartorpaa unamminerni siullerni iluatsinngitsoortoqaraangat arsartut paarlatsissamaatsit tungaannut sungiusaasimut qiviaqqajaasartut. Carl Frederik Junior Frederiksen. Tassa imatut paasillugu immaqa Qalunnguup isernissaa imaluunniit arlaatigut paarlatsissamaatsit tungaanninngaanniit akisussaaffimmi tigusoqarnissaa ujartorlugu. Kisianni ippassaq unamminermi maluginiarsimanerarpaa ippassaq imatut akunnattuugallannermi paarlatsissamaatsit tungaanut qiviallakaanut atorpiarnagu ukua arsartuusut namminneq akisussaaffimmik tigusisut. Takussavarput una unammineq qanoq naammassilluartigiumaarneraat. David Brandt. Målimiittuusoq akunnattoortippaa isertillugulumi. David Brandtip uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Taamaasilluni Norsaq HC målinik pingasunik maanna siuarsimaqqilerpoq. Muminnissamut minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput. Minutsit 30 kingulliit qanorluunniit suli pisoqarfigeriaannaapput. Assammi arsarnerup iluani målit nikingassutaasut pingasut amerlarujussuanngillat. Tassa pissanganartua ukua akuleriit qanoq arsartigisinnaanersut, aamma paarlakaakkaluarlutik kisianni aamma minutserpaaluit ukununnga sivisusinnaapput. Gert Jaakunnguaq. Gert Jaakunnguaq Johansen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaasilluni Norsaq HC målinik sisamanik siuarsimalerpoq. Minutsit quliujunnaarput muminnissamut. Suli team timeoutimik Norsaq HC piumasaqanngilaq aamma målinik sisamanik siuaqqalluni ukulu aamma minutsit 21-ssaat ingerlasoq målinik tallimanik isertitsiffigineqarneq. Mailigiinni amerlasuunik akuersaarneqarsinnaavoq. Taamaattorli arfernat maanna iserpoq. René Ostermann Jeremiassen isertitsimmat. Tassa una aamma Isertitsisuusoq. Mads Henrik Jakobsen. Uani unammersuarnermi aamma takkutillattaavoq, akisussaaffimmi tigummilluni takutillattaarpaa aamma målersinnaalluni aammalu tunioraasinnaalluni ammaaniarsaraluni. Imatut takussaavallaanngikkaluarluni kisianni aqutserujoortarpoq uku annerusumik David Brandtikkut taakkua ammaanniarnerullugit ilaatigullu aamma måleriarsinnaasarluni. Carl Frederik Junior Frederiksen tunniussiniarnermini iluatsitsinngilaq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Norsaq HC målinik tallimanik siuaqqalernissaminut maanna periarfissaqarluni. Periarfissarsiorpoq. Tassa Akuleriit mianersoqqiisariaqassavaat muminnissaq sioqqullugu målinik amerlavallaanik kinguarnaveersaarnissartik. Suu. Qanilliallaqqilaarsinnaagunikkit muminnissaq sioqqullugu imminut tatiginerannut aammalu upperinninnerannut apeqqutaangaatsiassagami. Taamaattoq David Brandt Norsaq HC-minngaanneersoq pisarnermisut pissilluaqattaarpoq. Uanilu unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Tassa målimiittuusoq aamma Mikael Andersenip aallartilluarnikuulluni massakkut tigusai annikikkami imaassinnaasoq, Mati Johansenip isertinneqalaartoq aamma misiliitinneqarluni. Uani takussavarput aamma kamaqqajaalaalertoorpasikkami uani takuarput Carl Frederik tunniussinerlunnerani aamma nillialluni. Carl Frederik taarsiivoq tunniunnerlukkani saassussini sioqqullugu uani. Tassa ukua ilaanneeriarlutik sungiusaqatigiinnikuunnginnerat aamma ersittarput kisianni aamma taamaakkaluartoq akersuuttuaannarput. Aamma takussavarput uani målit tallimat massakkut kinguaqqallutik qanoq iliuuseqarfigisinnaaneraat aamma arsartoqarput, angummatsitsisinnaasunik. Norsaq HC maannakkut. Kusanavissumik. Aamma Mads Henrik. Akorlualaavissorpaa tunniussaq sakkortujaaq. Suu. Aqissiaq Sandgreen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Immaqa. Tassa una eqqaatsiareerparput unamminerup aallartimalernerani Norsaq HC-p arsartui uku inuusukaajupput unammisaminnik sanilliullutik arpasaqattaarnerusinnaarpasissut taanna Akuleriit uternermi assersuisuni inissinniasaartarnerat atorluarsinnaagunikku uani unamminermi sukkasuumik saassussinermi isertitaat arlaqaalussinnaarpasipput. Carl Frederik Junior Frederiksen iserteriakkaminik iluatsitsinngimmat Norsaq HC maannakkut periarfissarsiulerpoq. David Brandt aamma Norsaq HC-p soorluuna arsamik ingerlatsinera sukkatsikkiartortoq. Suu. Aamma illuatungaani oqaatigisariaqarami attorlugit akornusersorneqarnerat sakkukilliallaqqarpasikkami. Tassa. Inissaqarput taamatut sukkassusertik atorlugu tunioraannissaminnut Norsaq HC-minngaanneersut minutsit tallimat maanna amigaataapput muminnissamut. Assersuinermi aamma ukua iligiittut sungiusaqatigiittarnermi eqqartugassaat amerlasaramik ukua qeqqaniittuusut Norsaq HC soorluuna anniarpasittoq. Annertoorujussuuvoq. Assorujuk takanna anniarpasippoq, Aqissiaq Sandgreen aajuna arriillisinnerani takussavarput. Tassa tunnermini seeqqumiut sangusoorpasikkami. Aajuna. Uani tukkami aajunalu tunnerani seeqquma sangulluni tassa aajuna tummaatigeqqissinnaanagu ingerlaannavik. Suu. Nissunik kivippaa. Tassa misiginikuullugu anniaqataananngitsuunngilaq. Suu. Taanna. Neriunniarta ukua ujallut aamma pingaarutillit korsbåndinut taasartagaat, taakkua allallu aamma ujallut taakkua ajoqusersimassanngitsut. Aamma sivisusinnaagami taakkua. Ilaatigut ukiup affaa sinnerluguluunniit ila taakku ujalorsuit seeqqumik najummisuusut iluarsiniarnerat pisinnaasarpoq. Suu. Takanna kisianni qungujulaarpoq naluara nujaartoornerusimanerpoq imaluunniit qanorpiaq pisoqarsimanerpoq. Kisianni Tassa. Kisianni soorlu unamminerup sinnera peqataaqqissaaq. Tassa aamma ila anniartorujussuit, kivinniarnerat mianersornartorujussuusarami. Suu. Qisimaartilluni aniartuinnarniarpasippoq. Tassa seeqquaavoq una. Aap. Malunnarpoq. Aamma iligiit ikioqatigiillutik annikkiartorpaat. Ajunngilaq, unammineq kingulliuvoq. Suu. Ajoqaaq kisianni Aqissiaq Sandgreen. Aamma sungiusaasuata nuannaarpasippaa. Aalaterinak. Anniarputit. Tassa. Kisianni soorlu unamminerup sinnera peqataaqqissinnaassannginnitsoq. Suu, aamma taanna. Ajoquserneq imatut immaqa ujallumik kittoranerunngikkaluarpalluunniit ajoquserneq anneruleqqunagu ukua aamma Norsaq HC paarlatsissamaateqarpoq arlalissuarnik. Paarlatsissamaatinut immaqa tamarmik passussiartoqataasimasut. Suu. Neriunniarta annerusumik ajoqusersimassanngitsoq massakkullu unammineq ingerlaqqissaaq. Tassa. Isertitsinerata atorpoq. Suu. Inuttaa qiimasorujussuuvoq aajuna. Suu. Ajoqusertumik aatsaat taama qiimatigisimavaa takugunarpoq. Suu. Taanna Brandt anniaqataaruttortoq. Aalaterisuinnaavoq. Aalaterimma suna tamaat puigorpara. Ja, ja. Johannes Groth, Aqqanuka Reimer, David Pilutaq, qanormita saassussineq. Aammalu isertillugu David Pilutaq Sandgreen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Minutsit sisamaannanngorput muminnissamut. Aammalu teqeqquaniit. Iserterialernerani ammuulersoralugu naqqatungaa målimiittuusup Mikael Andersenip sillimaffiginerorpasikkamiuk taanna. Suu. Qulaatungaanut inisseriasaarnera pakasarneqaatiginnguatsiaramiuk. Mumilernermi målinik kiassutaasut arfineq-pingasut Norsaq HC muminnermi iluatsittunik arlalinnik eqqartugassaqarluarpoq. Suu. Ulikkuuli akuleriit iluarsiniagassaqaalullutik. Alluarpallaangakkunaraluarpoq. Suu. Nuka Peter Ottosen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq, muminnissut minutsit pingasuujunnaarput. Tassa Norsaq HC muminnermut mumissinnaapput iluarisimaarlugu una. Suu. Unammineq. Aamma Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqasimammat Norsaq HC arsamik aallartittussanngortinneqarpoq aajuna. Uani takunngilaarparput. Illuatungaanut Norsaq HC isertitsivoq. Suu. David Brandt. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Taamaasillutik immaqa mumereernermi ulapputeqarpallaaratik Norsaq HC-minngaanneersut unammersuarnerni unammineq kingulleq. Minutsit 30 kingulliit ingerlaterujoorsinnaassagunarpaat. Taamaattumik mianersuutigisariaqassavaat eqqissivallaarnaveersaarnissartik. Suu. Mads Henrik isertitsinngitsooreersoq. Minutsi ataaseq sekundit 35 amigaataapput muminnissamut. Johannes Groth isertitsivoq uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Akuleriit taamaasillutik quleraarput. Norsaq HC 18-eraartoq. Tassa Michael Andersen aallartilluaraluarpoq uani unamminermi Akuleriit målimiittuat, kisianni aamma målmand qanorluunniit pikkoritsigigaluaruni assersuisuni ikiorneqarluanngikkuni arsarluarnerigaluaq appaallassinnaavoq. Assersuinermi Akuleriit eqqartugassaqaraluarput, uaniit Matti Johansen assiilluarpoq. Johannes Groth. David Pilutaq titarnerup killinganut tunniussaa tigummineqarmallu. Sekundit 30-annanngorput muminnissamut. Uani unamminerup aallartinnerani imatut unammisuut arsartut akornanni immikkuullarissumik uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagassaqqissumik imatut saqqumisoqarpallaanngilaq. Suu, immaqa ilaatigut uani Norsaq HC-mi akisussaaffimmi tigummilluartoq David Brandt ilaatigut aamma eqqartorneqarsinnaavoq. Suu, tassalu mumipput målinik arfineq-marlunnik nikingallutik. Norsaq HC 18-eraarpoq. Takannalu Aqissiaq Sandgreen suli nalalluni passunneqarpoq. Minut aajuna ajoraluartumik aajuna tassa seeqqumigut sangusoorpasikkami. Ajunngilarooq. Suu. Suu. Seeqqunik pigigaluarlugu. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiissapput, taava minutsit taakku qaangiutereerneranni mumereernermi arsassallutik piareerpata Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.